Bayangkan, kamu sedang tidur malam dengan tenang. Lalu, tiba-tiba, langit mengeluarkan suara aneh. Suara menggelegar, seperti terompet dari langit. Tidak ada badai. Tidak ada pesawat. Tapi seluruh langit bergema. Fenomena ini disebut sky trumpet, dan terjadi di berbagai belahan dunia. Tapi sampai hari ini, belum ada yang bisa benar-benar menjelaskan apa yang sebenarnya terdengar dari langit. Fenomena sky trumpet pertama kali dilaporkan sekitar tahun 2008. Tapi sejak 2011, laporan suara-suara aneh dari langit mulai viral. Suaranya seperti peluit raksasa, kadang seperti gesekan logam, kadang seperti gemuruh yang menyayat hati. Dan yang paling aneh, suara ini bisa terdengar di langit yang cerah, tanpa angin atau hujan. Lalu, apa sebenarnya penyebab suara ini? Para ilmuwan menyebut beberapa kemungkinan. Getaran dari dalam bumi, gempa kecil, perubahan atmosfer, fenomena aurora, bahkan pesawat militer rahasia. Tapi, tidak satupun dari teori ini bisa menjelaskan semua kasus. Di sisi lain, banyak yang mengaitkan fenomena ini dengan hal mistis. Ramalan kiamat, tanda dari langit, suara sangkakala dari kitab suci. Faktanya, suara ini pernah terdengar di Mekah, Yerusalem, dan lokasi-lokasi yang dianggap suci oleh banyak kepercayaan. Banyak warga merekam momen itu secara langsung. Salah satu video paling viral datang dari Kanada tahun 2012. Suara terdengar selama 10 menit, tidak ada sumber. Bahkan hewan-hewan terlihat gelisah. Ada juga laporan dari Indonesia, di mana warga mendengar suara aneh selama 2 malam berturut-turut. Pertanyaannya, jika suara ini hanya disebabkan oleh fenomena alam, kenapa tidak terjadi lebih sering? Dan, kenapa suaranya berbeda-beda, tapi semuanya sama-sama menyeramkan? Apakah ini hanya gejala bumi, ataukah sesuatu yang lebih besar sedang mencoba memberi kita peringatan? Sampai sekarang, sky trumpet tetap menjadi salah satu misteri terbesar di langit kita. Dan siapa tahu, mungkin suatu malam nanti, kamu juga akan mendengarnya. Kamu percaya ini alam, atau pertanda? Tulis jawabanmu di kolom komentar.